Hallo, mien Nomen es Ben Friesen un nu best wieda hia von miene Jeschicht, wua ekj mol von Tus jinkj un daut waut ekj beläwen deed met mienen Papa. Trigj no dit, wua ekj dan mol von Tus jinkj, wan ekj doa aun denkjen doo, un besonda dit, wua ekj bat doa kjeem, daut ekj von Tus veleet. Daut wia goanich een leichtet Dinkj fa mie nich. Opp kjeene Wajch nich. Besonda de Reis, waut ekj dan no Kanada muak, daut wia een schwoaret Dinkj. Aus ekj bat de Staut kjeem, doa enne Bus ensaut, un dan bat de Jrenz kjeem, jinkj ekj doa to Foot äwa. Ekj haud nich mol miene Papieren met. Ekj haud een kanadische licencias, driver's license. Un doamet leeten see mie äwa, must ekj noch eene Erkläarunk jäwen. Oba see aunerkjanen daut ekj wia een Kanadischa. Jinkj ekj doa to Foot äwa un dan bleef ekj doa de Nacht, doa em Bus Station, doa en El Paso. Un wiels de Bus, dee veleet dan nich ea aus de näakjste Nacht zemorjes. Ekj haud veleicht bät äwa 100 Dolla met. Un mien Plon wia dan bat Seminole to komen. Un aus ekj dan noch veloten deed, doa en El Paso, un opp dän Wajch wia met de Bus, dan hinjawäajes, dan haud ekj mie doa een bät vepaust un oajch de Staut rutjekropen. Ekj weet noch daut ekj haud doa dan, daut wia 49 Cent, waut ekj doa enne Fupp haud. Un ekj wia bie oajch de Staut rutjekropen, daut wia aum Sindach. Ekj haud dan nich een Phone aun mie. Un ekj wia opp dän Wajch no Seminole. Oba Seminole wia noch eemol, von wua ekj rutkrupen deed, wia noch eemol Stekj 2 Stunden han to foaren. Un ekj weet daut doa bie een Stua, wua ekj dan han nenn jinkj, mie darscht daut soo grulich sea, wia een sea heeta Dach. Fäld mie noch 3 Cent, om dän Cedar gaunz betolen, oba see leeten mie dan. Un dan doa jinkj ekj dan to Foot auf. Un ekj docht, ekj wudd veleicht met wäm metgonen. Doaropp jinkj ekj dan to Foot, secha. Ieeschtens dan docht ekj soo, irjentwäa wudd mie aul metnämen, ekj weet daut noch, daut mie metjankat. Oba daut feeld sikj soo, wudd nich doonen, un daut wia een heeta Dach, ekj haud dan miene Schoo, waut ekj dan aun haud, dee jeewen Braunt opp doa, wua ekj dan Wota blosen kjrieech. Un schlieslich trock ekj miene Schoo ut, jinkj ekj noch een Stoot to Foot. Heete Ieed wia daut soo. Daut wia nich eene leichte Sach. Oba dan noch aun aul daut, aul jedocht, wuarom mott dit passieren? Wuarom mott et soo schwoa sennen? Oba daut haud et aula bat doa jebrocht un dit jinkj ekj dan derch, nich? Secha, doa kjeem dan noch wäa, een Bekaunda, un dee hilt stell. Un met dän kunn ekj dan wada met, kjeem ekj bat Seminole. Un dan von Seminole, doa soo haud ekj dan Famielje un dee halpen mie dan von doa wada no Kanada. Un wan ekj doa nu aun denkjen doo, aun aul daut, doa jedocht, woo schwoa daut wia. Un nu trigj no dit, nu met mienen Papa, trigj no am, seine Versöhnung to kjrieen met am, daut wia mie sea schwoa. Daut kunn ekj nich bejriepen. Aus ekj daut dan nich moakjen deed, daut daut nu sull von mie komen, daut wull mie nich nenn. Un ekj weet daut soogoa noch, daut ekj em Jebäd wia. Aus ekj bäden deed, aus ekj dit kloara moakjen deed, dan wia ekj em Jebäd un ekj bäd to Gott un ekj wia eefach, ekj wia vedrisslich. Ekj wia eefach vestalt. Ekj wia eefach, meist soo to sajen, doll. Eenje muchten froagen, es daut mäajlich, kjenn wie em Jebäd doll sennen? Ekj wudd jleewen, jo, ekj jleew, doa kjemt een Punkt, wua Gott erlaubt ons, onse Emotionen rut to brinjen, soogoa wan wie ons daut wee deit, ooda wan wie vedrisslich sent, ooda waut emma daut mucht sennen. Gott, hee kaun daut nämen. Hee weet daut. Hee weet daut sowieso aul, woo wie sent. Un daut wia soon Moment, wua ekj eefach meist to sajen, ut dän dollen Senn em Jebäd nenn jinkj. Ekj säd, nu, ekj weet daut noch soo kloa. Un nu saul ekj gonen un om Versöhnung to kjrieen. Un daut wull mie nich nenn. Ekj haud een Kaumf en mie. Ekj en mie, doa wia een Poat von mie, waut doa von Gott jeleit wort. Un doa wia daut aundre Poat, daut Fleesch, daut wull ekj bloos nich aunnämen, daut ekj daut nu sull. Un dan haud ekj doa een Kaumf en mie, daut deed soo dit. Na jo, Oba doa kjeem uk eene Tiet, een Moment, wua ekj em Jebäd wia un dan leet Gott mie daut gaunz kloa aunkomen. Un ekj säd Gott Dank doafäa. Hee jeef mie dän Fräd. Un hee säd to mie: "Ekj well die säajnen. Ekj froag nich von die, waut dien Papa saul doonen. Ekj froag bloos, waut du saust doonen. Aunerkjan daut, waut du hast, wua du hast oajch jegonen, waut du hast beläft, waut du hast rajcht to moaken." Un doa wort mie daut kloa. Un ekj jleew, daut es daut väl mol en ons Läwen. Doa wort mie daut sea, sea kloa. Ekj kunn nich daut, waut mien Papa jedonen haud, ekj kunn daut nu nich jäajenlajen. Jäajen daut, ekj wull daut soo to sajen en mien Läwen hoolen, soo, un soo to sajen, daut wajcht nu väl mea aus daut bestje, waut ekj haud, oba daut wia nich daut. Ekj wort daut en, daut kjliene bestje, waut ekj haud, ekj wia doano veauntwuatlich un schuldich doafäa. Aus ekj daut ieescht kloa haud, dan kjrieech ekj een Fräd. Dan dän Kaumf, waut ekj en mie haud, dee wia nu wajch. Soon Fräd kjeem äwa mie, soo aus ekj noch nich ea jehaut äwa dise gaunze Sach. Un daut kjeem uk bat doa, wua ekj haud sea goode Frind un see bäden fa mie. Un see bäden uk äwa mie un see wisten daut, waut miene Loag wia. Un daut wia interessaunt, woo sikj dit dan noch romneem. Aus ekj, un soogoa een kjlien bät no daut Jebäd, waut ekj dan haud, dan säd ekj noch to Gott, daut wia soo aus wan ekj wull Gott daut sajen un sajen: "Woo kjanst du mienen Papa nich?" Daut wia soo aus wan ekj wull Gott nu noch sajen, aus hee mienen Papa nich kjanen deed. Weetst du nich, woo daut aum meist onmäajlich woat sennen? Oba ekj säd dan to Gott em Jebäd, ekj säd: "Gott, ekj hab aul soo väl beläft met mienen Papa, wan wie dit wellen trajchtstalen." Ekj säd: "Ekj kaun daut nich mäajlich sennen. Oba met die es aules mäajlich." Un daut es de eensje Wajch, woo ekj daut mäajlich see. Un daut neem sikj sea interessaunt un wundavoll rom. Dise Persoon, waut dan noch fa mie bäden deeden, dee bäden fa mie, krakjt fa dise Sachen un soo wieda en mien Läwen. Un daut kjeem uk soo rom, een kjlien Stekj lota. Dee Wäakj, jleew ekj, wia daut dan noch, wia ekj hinjen oppem Hoff em Staul. Un ekj wia bloos auleen fa mie em Tiet, wua ekj deed äwa Dinja denkjen un ekj äwa Dinja bäden. Un dan sach ekj daut derch de Däa doa, daut doa kjeem een Truck oppem Hoff nopp, un daut wia mien Papa. Un ekj feeld mie doa jrods en dän Moment nich doa han to gonen, un ekj sach daut uk, daut miene Fru, Anna, see jinkj nom Truck, un see räd doa met mienen Papa. Un na jo, aus hee dan veleet, dan jinkj ekj no miene Fru un ekj fruach äa: "Waut well mien Papa?" "Hee sieekjt no die, hee well met die räden." Jo, dan wist ekj aul, dan feeld ekj daut soo. Dan feeld ekj daut, kunn ekj daut moakjen, waut hia nu passieren deed. Un ekj kunn daut moakjen, hia oabeiden nu, waut en am, en mienen Papa, un waut en mie oabeiden deed. Un ekj kunn dolla un dolla feelen, de Jeist schauft en dise Sach soo stoakj. Un dan von doa wieda kjeem daut een soo rom, daut ekj wia oppem Wajch. Un wua ekj dan foaren deed, doa fua ekj dan oppem Wajch no miene Elren. Ekj haud jeräakjent verbie to foaren, no Hus to foaren, un daut es wua ekj oppem Wajch han wia. Oba ekj feeld daut sea stoakj, daut de Jeist, dee säd: "Foa doa oppem Hoff nopp. Foa doa han." Un aus ekj daut dan deed, jinkj ekj nenn. Un ekj docht, miene Elren wudden sennen. Miene Mama wia doa. Un ekj fruach äa, aus Papa tus wia. Un säd see: "Jo, dee es. Dee es doa hinjen em Spikja." Un dan säd see to mie: "Un dee luat no die." Fuaz docht ekj soo: "Na, woo luat dee no mie?" Ekj haud je nuscht nich jefungen, ekj haud nuscht jesajcht. Wie wisten hia om eena dän aundren nich om, daut ekj nu wudd komen. Oba dit es wua daut wundavolle Dinkj wia, un ekj kunn daut moakjen, hia oabeit somewhat sea stoakj. Woo wudd daut nu sennen, daut miene Papa wudd no mie luren? Un aus ekj dan hinja däm Spikja jinkj no am, bejreest ekj am, un dan, ekj feeld aul fuaz, doa wia soone Beschitzunk, doa wia soon Fräd, bloos ekj saj, ekj kunn kjeen Hauss feelen, kjeen Bettanis, nuscht soo waut. Un ekj säd bloos to am, ekj fruach am, ekj kjikjt am aun un fruach am, säd: Papa, mie jankat, ekj wudd jleich met junt räden. Kjenn wie daut doonen? Jo. Jinkj wie nenn, met miene Mama toop. Un dan hauden wie eene Unjahoolunk un ekj säd to am, ekj säd, ekj sie jekomen toom aunerkjanen, wua ekj sie oajch jegonen un wua ekj jefält hab. Ekj säd, mie licht daut sea oppem Hoaten. Un Gott well ons säajnen, well mie säajnen. Un ekj wudd jleichen om Vejäwunk to froagen, wua ekj oajch jegonen un ekj aunerkjan daut. Un waut ekj uk deed. Ekj aunerkjan daut doa, jrods. Un ekj fruach am, ekj säd: Papa, ekj well nich bloos, mie jankat nich hia nich auleen bloos eene Vejäwunk, oba ekj well jun Säajen, kaun ekj dän han? Un aus wie dan wieda jerät hauden, dan säd mien Papa, hee wudd daut schluten met een Jebäd. Un hee deed. Hee schloot daut met een Jebäd un soogoa säd hee, daut wia nu aula verbie un daut well wie aula henjen loten, daut well wie aula toch loten, loosloten. Un no daut Jebäd, aus wie oppstunden, dan jeef hee mie noch eenen grooten Hug. Hug es opp Enjelsch, oba wudd wie sajen, hee foot mie aun un hee jeef mie noch eenen Kuss opp de Back un ekj mott sajen, daut wia wundavoll. Daut wia wundavoll. Un von doa dan dee Wäakj, dan säd mien Papa, daut wie woaren de Moltiet reed moaken un dan well wie han, daut du kjemst met Anna un diene Kjinja, kom jie han. Un dan woa wie eene Moltiet han un waut wie uk deeden, dee Wäakj, dan hauden wie eene Onkelsmoltiet doa bie miene Elren un daut wia daut to erläwen, doa aum Desch sitten un doa wia kjeene Bettanis, kjeene Hauss, doa wia, waut ekj sajen, doa wia eene Heelunk passieet. Wan ekj hia räden doo, mie räajt daut noch een bät opp en dän Senn, daut, waut ekj sajen, mie jeft daut, miene Wunden feel ekj emma soo, dee sent aula jeheelt, wuarom mie daut emotional moaken deit, es wiels daut eene Freid doahinja. Wiels ekj haud nich jedocht, daut ekj dit wudd noch, daut ekj dit wudd erläwen, oba ekj hab. Un ekj wudd daut selwje sajen, waut fa eenem onmäajlich luten deit, waut fa mie soo luten deit onmäajlich, bie Gott es aules mäajlich. Un daut sie ekj enjeworden. Krakjt no waut fa eene Loag. Un Gott haft ons veseent met am derch sienen Sän Jesus Christus. Soogoa daut daut eene sea dunkle Sach wia, soo to sajen, waut wie aus Menschen derch onse Sinden aules beläft haben, hee veseent ons met am. Un ekj jleew, daut selwje es mäajlich fa ons hia opp Ieed, tweschen Famieljes, Breeda un Sestren, tweschen Papas. Aul daut es mäajlich. Waut ekj sach onmäajlich, bie Gott es daut mäajlich. Un daut hab ekj beläft. Un doavon kaun ekj vondoag sajen. Un ekj saj Gott Dank. Mien Voda, dee läft vondoag dän Dach aul nich. Hee es aul wesse Joaren, waut hee storf. Un wie haben eene sea jesäajende Tiet jehaut, de latste Joaren, waut hee hia noch wia. Un ekj jleew, väl mol, wäa emma dit aunhieren deit, wäa emma du best, wan du Wunden hast, doa es Heelunk. Wan du Näakjsten hast Wunden aunjedonen, doa kaun uk eene Heelunk sennen fa dän. Daut haft Jesus aule mäajlich jemoakt. Daut mott wie jleewen un daut kjenn wie erreichen. Un ekj mucht sajen, von jiedrem een, un ekj saj bloos Gott Dank. Ekj hab mienen Voda, Aulsoo hee es nich hia. Ekj saj am uk Dank un ekj saj mien himlischa Voda Dank fa daut, wua ekj vondoag dän Dach sie. Mucht Gott en jiedrem eenen säajnen, mucht en jiedra eena von junt daut erreichen, wua jie een Velangen no han. Gottes Säajen.